31 first August aprang nang litum jong si benglong humri dam de pulte nang litum account la bangke transaction la bang e bonik check attack la pen nang litum account bang freeze data attack athe copy polo pulte nang litum la bang so video along si klarda galam thek pon long ikpo la pen ko son se claim ning ma la bang so puthak kanili nang litum han la bang so video long nang than pachini pon ikpo tangte aprang si kardom kadu kave karbitish 2.0 youtube channel long kilang rado an fanstami nali tum ka chinghon ka sab ka jin so do bolte la bang so youtube channel nali tum subscribe po pusining the ponlo la pen latest update nali tum kilang veria fan pura telegram channel nang join don igo dak nali tum latest update bang ke long pon ikpo tangte copy post la bang so transaction mate poisa la tangka bang ke online udagi ma mate koson mala bang so puthak le non jithan pon 31st August aprang jong sinali tum benglong chihumri dam de pulitin nang litum ekona long bang ke tangka bang nang lut ikpos tame nang litum tangka bang chiolai long lelo lapen nang litum use tame use long ikelo lapen Google Pay Phone Pay non molom bang la hai lok si kasuli ang to anutin a phone tame Google Pay Phone Pay bang do igvek titi alang litum tame labang so tangka use pus tame use long ik edet po nang litum benglong humri dam ik etike Galo, ajada bank stamelo, private stamelo, lapen gov bank stamelo, lapen bank ke doan bank ke humridam ikvek nang po, lapen penana bank po abang pito me kapre bank long stame account kang put tum do SBI pupelo Assam Gramin pupelo lapen HDFC lapen ason sona bank do iko, lasi asontena stame anutin stame kunat ma account do hala bang so bank long nalitum humridam ikvek nang po, jong se nalitum humridam ik pulte nalitum account la bangke freeze bi kokpo mate tangka bangke nalitum transaction on elo mate tangka banga nalitum use long lelo mate ulai long lelo la pen nalitum use long lelo tangka bang nang jangi stame nalitum account banga pending do ikokpo athe RBI ahin pen stame la bang so update bang pipon iglo ajada bank stame RBI pen bangke asap so link bangke do igvek la se RBI ahin pen stame la bang so update bangke pipon iglo nasionali tum phanang than pachini pon ikpo kupi aposi kupi athesinali tum benglong ke dam ikneng zima lapen kupi si ke claim nang zima labang so puthang nili non nali tum phanang than pachini pon ikpo lason lo nalitum ka humri dam nei labang ke lason lo nalitum KYC mate i KYC nalitum complete dam nang po like KYC labang ke know your customer nalitum KYC claim klitik bangke nalitum account labang ke pending do kokpo mate nalitum account bangke freeze bi kokpo jola son lo lasi online penangan abeng labang ke online ben stame nalitum KYC bangke claim un mate submit un lasi online pen ki un abeng an bangke nalitum online pen le claim stame chok benglong humri damik epin stame nalitum hemini lun pen stame nalitum Aadhaar card lapen PAN card upload lo plote pi iglo plote nalitum KYC bange complete ikpo la sonlo lapen offline ke claim nangji online facility ave abeng la bangke la sonlo alang litum bangke benglong an humri dam iknangpo benglong humri dam pen hoda KYC from long igi nang litum labang so KYC from along nang litum hoda kinang so sot an nalitum fill up ik thai nang po lapen fill up ik data feed nalitum documents ki pon nang zila bangke PAN card lapen Aadhaar card bangke nalitum pon nang ikvek po lahini pon iglo pole nalitum akam bangke chok ikpo lasila son lo lasika dukave karbiang long ara da fanstame ni li hin penstame tuning ripon iglo nalitum jongsi KYC claim kle arje ding ulo pole prabjin penalitum 31st August aprang nalitum benglong dampen humri damigon odak nalitum offline stame KYC bange claim pon unlo lapen online ke claim pon nangji labang ke lason lo ajaga bank ke SBI lapen lason HDFC do lapen koson son ya bank do la ana bank amen bang nilita dak en pon thayon edet po stame alai tum bangke online ben stame KYC bange claim pon un lasi karbiang long ara da fan stame ni tuning ripon iglo nalitum prabjin pen KYC bang claim dam igon nalitum KYC claim prote nalitum account labang ke pending do kokpo tangka bang nangjang igis stame nalitum labang so tangka nalitum chiolai long lelo lapen Google Pay Phone Pay use tum an sitame alang litum stame labang so tangka na ni payment ni na ni transfer ni lason bangta un edet po lasi prabjin pen nalitum bank an humri damigon lapen KYC labang ke nalitum claim dam igvegon jola so APHUTHAK si pini nalitum phan nili la short information nang than pachini pon iglo as nalitum labang so video jong si ning hang polte kan ma share pon iglo video laben mesen a comment nalitum labang so video long stame
pipon igon lasipini ni lila short information nali tum hanang ke than bang kel answer lo lapen pena puthat ka prega video long che tong thunang tang e dume thak me ka du ka ve karbitis 2.0 youtube channel long kelang rad do anfans ta me nil hin pen kardom to change your